Ibhami siyitholile information yaqhubeka iyangena ziningi futhi indawo zokucima ukoma ezingekho emthethweni evaliwe buningi utshwala esibutholile. Amapolisa kwiphondo eKwaZulu-Natal athi axhalabile ziziganeko zodubulo ukubulawa abantu emva kokuba kudutyulwa kwabulawa amadoda asixhenxe kwisirhoxo sotywala kwihostile eseGilblands eMlazi ngale ntsasa. By the time Friday comes, we would have found the people that we are looking for. Umphathi wezamapolisa uthembisa abazili ukuba baza kubanjwa ngekudala abadlwenguleza babulala upalisa amalatshe ongcwatyweyo namhlanje. Inkosi Mazole isicaka sivumile sithi nxatsho ke nakuni babukeli bethu kwijelo iDDT singaphosisanga maseko masikawule swarhuqa. Amapolisa KwaZulu-Natal axhalabile ngokubulawa kwabantu kweliphondo ukuze emva kokuba kudutyulwe kwabulawa abantu abasixhenxe kwihostile yaseGilblands eMlazi ngoqhiza namhlanje. Abantu ababini abadutyuleyo bangeniswe esibhedlele ukanti izolo kudutyulwe kwabulawa abarhanelwa bathathu kumqhoqhozwano namapolisa eWestville kwaseThekwini. Amahostela ikakhulukazi iGilblands nakwaMashu adume ngezigameko zobugebengu obushaqisayo okubalwa kuzo nokubulawa kwabantu. Izibalo zakamumva zikhomba ukuthi kubikwe izigameko zokubulala ezingama-68 esiteshini samaphoyisa saseMlazi kwathi esaseNanda zaba ngama-68 phakathi kukaMasingana kuya kuMbasa kulonyaka. Ngokusho kwamaphoyisa, amadoda ayishagalolunye abephuza utshwala kwenye yezindlu ekublock 57 ehostela iGilblands ngesikhathi amadoda engaziwa evulela ngenhlamvu ngaphambi kokuba abaleke. Iziphathimandla zithi ithimba lamaphoyisa esifundazweni lizophenya ngalesi. From our provincial organized crime unit are on the scene probing this matter, questioning community members, looking for possible witnesses, and we are quite sure they will be able to tell us within a short space of time what really transpired. Amaphoyisa athi abone sehlile kancane isibalo sobugebengu esiteshini samaphoyisa eMlazi naseNanda. We did see that some of those notorious police stations, like you said, Mlazi and Iindaba, for example, in certain categories of serious crimes, they did come down, but the crime levels were so high that even though they reduced, they still remained, occupying the number 1 and number 2 spots. Khona manjalo iphini likakhomishana wesifundazwe obhekelele ezamaphoyisa lihole izinhlaka ezahlukene ngolesihlanu ebusuku ezindaweni ezihlonzwe njengezinobugebengu obuningi esifundeni saseThekwini. Izibalo zikhomba ukuthi izibhamu ezingekho emthethweni yizona ezisetshenziswa kakhulu ukubulala. Ziningi ibhami siyitholile information yaqhubeka iyangena ziningi futhi indawo zokucima ukoma ezingekho emthethweni evaliwe buningi utshwala esibutholile lana ke la sikhona ehostela la KK kwaDabeka nendawo esondelene nawo sezivalile amathaveni apha acisha abela ko5. Amaphoyisa anxusa noma ngubani ongaba nolwazi mayelana nokubulawa kwabantu eGilblands babike emaphoyiseni. Akekho osaboshiwe mayelana nalesigameko. Ngingononhlakanipho Magwaza ezindabeni zeSABC eThekwini. Kusenjalo abahlali belala eMthubisi ngaseMalamulele Limpopo bavakalise umothuko noloyiko kulandela udubulo kwindawo yentselo liye lwasuba ubomi babantu ababini konzakala abathandathu ngolwesine abanqwenehlekileyo balaliswe esibhedlele. Lunoloyiko uluntu kwilali ekutyungelwe bubundlobongela obenzeke ngolwesine emva kokuba abantu bebexhobile bedubule babulala abantu ababini bebekwindawo ekuselwa kuyo kwenzakala abanye abathandathu. Uthi kuyaxhalabisa ekuhlaleni oku bave isandi sompu ebingathi zizidakantlanzi bebengazi ukuba ngumpu apho kubulawa abantu. Uthe besendlini wevisandi waphuma wabona iqela labantu libalekela ngakwindlu yakhe. Abahlali ngoku bathatha amanyathelo okhuseleko longezelelweyo. Okokwenzeke oluhlaselo akekho oziva ikhuselekile oku kuzise uloyiko ekuhlaleni. Sikhokelele kuvalweni okwethutyana kweshishini. My soul it is very down and my flesh I'm not easy to explain what happened when the attackers came into my premises. So the fact remain point, what can I say to our customers or my colleagues? Amapolisa saqhuba uphando lokufumana benzi bobubi.
Umphathi wezamapolisa umnumzana Bhekicele uthembise uluntu lwaseSoshanguve ePitoli ukuba kungekudala baza kumbamba umenzi wobubi egetyengweni komfundi webanga le-10 eminyaka eli-17 uPalisa Malaji. uMalaji udlwengulwe wagetyengwa kwindlela evele esikolweni kwiveki ephelileyo. Umphathi webethetha kwinkonzo yomngcwabo kaMalaji. Yinhlungu ekungekho namnye umzali onqwenela ukudlula kuyo ukungcwaba umntwana. Lishwangusha elizifumene ligulo usapho lwakwaMalaji. I was in shock when Malumahai phoned they cannot find Palisa. The first thing that came into my mind was maybe she fell somewhere and somebody didn't see her. The last thing on my mind was that she went to kumajelo or anywhere else. Ngokwangoku kuphekwa ngemibuzo amadoda alishumi ngesisenzo. Kuthathwe isampuli zemfuza neenkcukacha zendawo yexhayelo ukuyokuvavanywa. The forensics people were in the crime scene where they collected the evidence in terms of the DNA. There have been buccal samples that have been taken from those people that have been interviewed by the police. By the time Friday comes, we would have found the people that we are looking for. Inhlaninge yamagosa isipolisa kwisikhululo iSoshanguve nawo aphansi kophando ngendlela edlakadlaka lisingethe ngayo elityala. Kanti othethela isebe lemfundo kwiphondo uthi baza kwenza nangakumbi uqinisa ukhuseleko lwabafundi. We have actually about 275 high risk schools where criminality, gangsterism, violence it's perpetually on high. So we will prioritize all those schools. uPalisa Malaji ubengumdala kwisithathu sabantwana akukabanjwa mntu kusaphandwa. Amathambo etshantliziyo le-PAC usonwabo Ngcale ancwatyiwe Heroes ezwide Gqeberha eMpuma Koloni namhlanje. Ubomi bakhe banqanyulwa kabuhlungu ngomhla wesi-3 ku-August ka-1986 kungquzulwano lwe-UDF ne-Azapho lwemka nenkumbulo yobomi kwezopolitiko. Kuhlonitshwa itshantliziyo ngokunikwa umngcwabo onesidima nanjengoko wanikela ngobomi bakhe kwinkululeko yabantu beli lizwe. Nangona ubomi bakhe babubufutshane kodwa igalelo lakhe kwinkululeko bonakala. Usapho lwakhe lumchaze njengomntu obenethando. Simkhumbula njengomntu obelithanda usapho lwakhe. Umntu obesithi phakathi kwabatshana bakhe abonikalise uthando. Umntu ebesithi phakathi kwabantu abakhulu bosapho lwakhe abonakalise imbeko. uNgcale ukhunjulwe ngokuxabisa imfundo kwaye Azapho ifunge ngelithi iza kugcina umzila wakhe. Ungumntu okwazileyo usibonisa into kokubana xa ungumntwana omncinci abantu abatsha mabafunde kubiko akulindi unako ukwenza igalelo kubantu bakho nabantu basekhaya nelizwe lakho. Umasipala iNelson Mandela Bay uthembise ngokuba yinxalenye yokubhiyozela ubomi bukaNgcale. Upaper umfo kaNgcale uncibano nojawolo liqhawe lamaqhawe. Ungqondo ekucingeni. Ikwekwe benobuchopha obusulungekileyo. Ikwekwe bisazi ukuba kunyanzelekanga mawungxole xana uza kuthetha. Ekugqibeleni Ngcale uza kuphumla phakathi kwamanye amaqhawe kwaye uhlonitshiwe enikwa imbeko, nto leyo usapho lwakhe oluthi bekukudala fanele yenziwa. Kwiindaba ze-SABC ndinguYolanda Kambile eGqeberha. Usabukele indaba sasazwa ngqo kunqaphambili jikelele SABC 1 nakwi-DTT eStudio 9 eAuckland Park. Uyakwazi ukuzibukela kwakhona ezindaba ukuphela kwazo xa ufuna kwi-YouTube ngokuthi SABC indaba zesiXhosa. Kwinqaku lokuqala sithe axhalabile amapolisa kwiphondo eKwaZulu-Natal zizenzo zodutyulwa kubulawa abantu kweliphondo. Ukuze emva kokuba kudutyulwe kwabulawa amadoda asixhenxe kwihostele eCleveland kwilokishi yasemlazi eThekwini ngoqhiza namhlanje. Ukanti ke ababukeli baphefumlile ngalomba kwiqonga lethu leWhatsApp. Msasazi wam nabenicebisa ukuba kwenziwe ugqogqo kuyo yonke eKwaZulu-Natal kusetyenziswa amajoni nothi amapolisa ngoba kuyabonakala amapolisa ohlulakele kuzo zonke ezihostel kudutyula kuzo abantu kugcwala amajoni qha. Phela ilizwe liyatshabalala KwaZulu-Natal uBhekicele makongeze amapolisa ayikho enye into enokwenziwa KwaZulu-Natal.
Inzima ngempela lento eyenzeke eMlanzi ayibugebengu bakwethu umuntu akasaphephile. Sesilala singalele phela manje ungazi ukuthi kuzokwenzakalani. Sekho imiphu kweli lizwe ezulazule esithubeni engekho semthethweni nembumbulo ezingekho semthethweni abantu basezawudutyula ubuhulumeni kunokufaka amajoni kugqogqwe imiphu yonke sawuphela kulento kodwa isekhona isemininzi ayikazi ukuphela ukubulawa kwabantu. Sesifikile isikhathi sokuthi uhulumeni awaqede ama-hostel. Yabona ukuhlala kwey'mbodla ihlale ndawonye kugcina vele kuba nengxabano ebakhona. Abatholeli izindlu abantu abahlala emahostela abhidlize amahostela abone ukuthi wakhani kuleyo ndawo noma incancathela yetolo. Ibhlungu kakhulu indaba yase-KZN ngendlela abantu bashona ngakhona no ibhlungu kakhulu. Ngicabanga ukuthi ezomphepho amaphoyisa afuna aqinise ezokuphepha kuleya ndawo. The way abantu bashona ngakhona akusekho mnandi. Fanele kalokho uqalaba because iveni ba-awutha ngazo zithi zifuneka nje bebe bengekho be-awuthile okanye besemnxilweni. Mabayeke ukuqalaba mabenze umsebenzi wabo abantu ababulala abantu nabantu abarishwayo babanjwe qha. Umfundi wezoba ngunonhlalo lwe-University yaseKapa nokwalitshantliziyo loluntu Zukile Ntentema usungule into yathi liziko lokuthintela ulwaphulomthetho lolutsha lokuqala lweliziko mfundo enomsila. Uthi eliphulo lakhe abaphandi abafundi imibutho engekho phansi kwaRhulumente kunye nolutsha kugwadlwa amacebo okuqubisana nolwaphulomthetho. Untentema uhlala kwilokishi yakwaLanga ekhe yaduma ngelokuba yeyona ndawo ihamba phambili kwiziganeko zokubulala kweli. Njengomntwana wayebona ulwaphulomthetho lukhatshwa kukuphalala kwegazi. Ngoku lo mfana wenza unyaka wesithathu kwizifundo zakhe kweyona yunivesithi ihlonitshwayo kwilizwekazi Afrika kwaye uzimisela ukwenza umahluko ngokukodwa kumlisela nomthinjana. It's a team of people that are coming from multidisciplinary areas, social work students, criminology students, and most importantly, academics and professors at UCT. And not forgetting the grassroots organization within Cape Town. Uthi phulo lakhe nelamkelweyo kwiiyunivesithi ezininzi phesheya lijoliswe ekuxhaseni urhulumente, iiarhente zonyanzeliso mthetho, imibutho yoluntu kuqwalaselwe ulwaphulomthetho eKapa. Abasemagunyeni e-UCT balamkele liphulo besithi liyahambisana neenjongo zabo zentlalo nenguqu. Many black people like myself educate ourselves out of the township. Untentema uthi eliziko liza kusindleka amavolontiya aphuma nkalo zonke naza kubambisana ukuqulunqa isicwangciso esiza kuba nefuthe lase-Afrika ekulweni ulwaphulomthetho kwakhiwe uluntu olukhuselekileyo. Ingingqi yasemgababa engqushwa eMpuma Koloni idandathekile emva kokufumanisa inkwenkwane eneminyaka esibhozo iphatheke gadalala ezandleni zotata wayo. Kutyholwa ukuba le nkwenkwane iye yakhonkxwa yaze yaxhatshazwa ngokwesondo. Lo mntwana uye wakwazi ukubalekela kwingingqi ekufuphi xa kungokunje usendaweni yokhuseleko. Ithi umfundi ka-grade 2 ebelixhoba lokuxhaphazwa emzimbeni nasemphefumlweni. Uluntu lwale ndawo lothukile lufuna kubanjwe uyise walo mntwana. Singabahlali sicela ijustice for umntana nabanye abantwana kuba kaloku nabanye abantwana bazibona ngoku bengakhuselekanga. Okwesibini tata wam siyile community siyacela into yobana umthetho noko le icase mawuyithathele ingqalelo kakhulu. Senzeka ngexesha apho eli loMzantsi Afrika liqwalasele ukhuseleko lwabantwana, i-Child Protection Week. Abahlali baqhwatyelwe izandla ngokuhlangula olusana. Nangona sibamba ii-campaigns qho kwakufika ixesha sinee-campaigns kodwa ke soloko sifumana iziganeko ezothusayo. Kodwa ke ndiyafuna ukubabulela bona abahlali bale lali yasemgababa kuba bakwazile ukuphakama bakubona inyala elinje. Nangoku beme apha nje bafuna impendulo kumama walapha kuba ngoku siphawula uba ufihla umenzi wobubi akananimba ngomntwana lo, inimba nayo ikulo wenze ububi. Uyise wexhoba nojamelene namatyala amaninzi ubhacile. Swift police action was taken after being alerted of the maltreatment at a house in Iindaba village outside Pedi. He was freed and taken for medical treatment and to a place of safety. The father has since been on the run and police are on the hunt for him. Additional charges may be added once we receive the medical report. Data kwindaba ze SABC engqushwa.
kuquqisa imililo yamadlelo eCanada kwatshabalaliseka ngaphezulu kwehektare ezizigidi ezibini zomhlaba. Iqela labacima imililo leli lihambe ngenjingelelo namhlanje ukuyonceda ukucima lo mlilo kwelona phondo lichaphazeleke kakhulu eAlberta eCanada. Mililo yamadlelo ishiye konakele izakhiwo nokunye okuninzi okunjengeziseko zophuhliso kwaye yanyanzelisa ukuba abantu bashiye amakhaya abo kwiphondo lase-Alberta. Kodwa uncedo lusendleleni kwaye ngaphezulu kwama200 abacima imlilo beli bayokunceda eCanada ukuthintela umlilo unganwenweli kwezinye indawo. Canada is having unprecedented fires across the country. And it's very early for them because this is the early part of their summer. It's been devastating. Communities have been ravaged. A number of them have been evacuated. Some 30,000 people already have been evacuated from their homes. Amaqela okucima umlilo namava kwaye amashumi-25 ekhulwini kubo ngabasetyhini. I'm very excited to get this opportunity to go to Canada as a woman. And I'm ready to go there and represent South Africa. Training was very tough, but because we are firefighters, you need to be familiar and need to be strong so that you can be positive on what you are doing on the site. Kutyholwa uguquguquko lwemozulu ngale mililo egqithisileyo, amazwe kufuneka ahlale eyilungele lengxaki. Liphulo lesihlanu lokulwa imililo eCanada ukususela ngo-2015 eli, nalapho eli laseMzantsi Afrika lifumana ithuba lokwelula isandla liphakamisele phezulu iflag yeli. iCape Town Spurs izibeke kwindawo ebanzi kwimidlalo yokuhluza iqela eliza kuthatha indawo yokugqibela kwiPSL xa ibetha iMaritzburg United ngelinye eqandeni kumjikelo namhlanje weplayoffs eKapa. Nanga amabalengwa lomdlalo. Philippa ihlaba kakuhle lobhola phakathi esazulwini sebala kuMorney Nel. Qhubile kakuhle uNel phambi kwethu kwigrandstand. Nyenge khawulezile apho ucuthwa kuyo Roshin Dotley kodwa nakuya kwakhona. Beka phambili Cape Town Spurs lena. Kuba kakuhle uVelebhayi yaleqa ngaphesha phaya iza kuthini ngokapho lobhola thathwa kakuhle ngathi manje nguye uFoka Murul bethile kakuhle nalithuba elihle ifanele uhlale emnatheni wababa wakhala uzoleka kusuka Michael Allen Morton bethe emnatheni wancancazela ngokukhala Cape Town Spurs yabuza imibuzo bayidlalisa kakuhle ekhapethini ithwani nguphewa Phewa Nyenge lobhola ekhawulezile kurule beka kakuhle kodwa straight ezandleni maybe chance yokugqibela bethiwe kakuhle lobhola nguKwame Peppra umfana seGhana wayihlikihla wayishayinisa wayivula wayivala kodwa Thando Nzanzeka uthi ndimo phetheyo apha Ari Estathio umphathi okanye umlawuli weqela uVakamandi uthi Sean Testin Bartlett wenze kahle mfana sekhaya yababona bonwabile uMichael Mfoka Abrams nebechilo wathi ubona iwrinkles ngoku phinde za right kwakuhle Umdlalo wamabhokobhoko ulukhanyo ukholelwe kubeni amaqela eli adlala kwi-United Rugby Championship aluncedo eqinisekiseni ukuba iqela lesizwe leli liyafikelela kumgangatho wehlabathi kumbhoxo. Amabhokobhoko aza kukhusela indebe yawo yehlabathi eFrance ngoSeptemba. In the URC, you face a lot of international players. You know, almost every team you play against, has got, a couple of international players. And even this, I think the quality and the standard of rugby, it almost like prepares you for, test match rugby. So I think that's the benefit, on playing the URC. We've played most players, against, the Scottish, the Irish, and even in the Heineken, against guys from France. So it does, help us, a bit, to have the feel and have the experience. Dikalele ngaza kwade kwephukade ukuhlanganisa amasikhongozela zangomso ngolwimi lwelembe. Debel telizayo la khoshikha.